c'est un vieux mille-pattes. Avant d'être vieux, il était jeune. Il avait été le plus beau mille-pattes de tout le pays. Il avait fait craquer toutes les mille-pattesses. Elles étaient toutes tombées à ses genoux. Et puis un jour, ça avait été son tour. Tout de suite, il avait compris que ce serait elle, sa princesse, sa reine, son amour à lui. Elle était belle et grasse, avec de belles taches vertes dessus la tête. C'était la plus belle chenille de tout le jardin. Il a été la trouver. Il lui a dit que si elle voulait rester avec lui, il s'occuperait de tout. Il lui amènerait à manger, à boire, qu'elle n'aurait rien besoin de faire, qu'elle serait bien, quoi. Elle a baissé la tête et ils ont fait comme ça. Ils se sont aimés tellement fort que ça faisait plaisir à voir. C'était bien. Elle était heureuse. Lui, il croyait que ça allait durer toute la vie. Et puis un jour, elle est tombée malade. Elle a commencé à baver, à baver, à baver. Elle disait qu'elle allait pas. Il a dit qu'il s'occuperait de tout, qu'il allait trouver quelqu'un, un guérisseur, un magnétiseur. Dans le jardin, il y en avait sûrement. Il a ramené tout ce qu'il pouvait trouver. Des ostéopathes, des homéopathes, des allopathes, des psychopathes. Toutes les bêtes à pattes, il les a ramenées. Il n'y en a pas un qui a été capable de la guérir. Et plus qu'elle allait, plus elle bavait, quoi. Elle disait qu'elle avait envie d'autre chose. Lui, il disait qu'il fallait pas qu'elle s'inquiète, qu'il s'occuperait de tout. Un matin, quand il s'est réveillé, à côté de lui, il n'y avait plus rien, plus personne. Juste derrière, une grosse coque grise, immobile, mais pas de chenille. C'est un rapt, un kidnapping, on a enlevé ma chenille, où qu'elle est rendue. Il a couru dans le jardin. Il a cherché entre chaque feuille d'arbre, sous chaque pétale de fleur, derrière chaque pierre. Il a traversé les haies, là où il n'y a plus d'herbe, juste du goudron, mais pas de chenille. Alors il est rentré et a décidé de se laisser mourir. Et puis il a entendu quelque chose craquer derrière lui. C'était la grosse coque qui était en train de se déchirer. Il a vu une bête sortir. Une bête, toute fripée, toute noire, avec des pattes qui pédalaient et qui disait « Tu me reconnais pas, dis, tu me reconnais pas ?»« T'es qui, toi ? T'es pas ma chenille, hein, t'es pas ma chenille !» Et la bête, toute noiraude, a eu tant de mal à sortir, comme si elle s'extirpait d'une prison. Et quand elle est sortie, le soleil a envoyé ses rayons et elle a pris toutes les couleurs de l'arc-en-ciel. Elle disait tout le temps « Tu me reconnais pas, dis, tu me reconnais pas ? T'es qui, toi ? T'es pas ma chenille, hein, t'es pas ma chenille !» Et la bête a commencé à déplier ses ailes et est devenue le plus beau papillon que jamais vous avez imaginé de voir. Et le papillon disait « Tu me reconnais pas ? J'avais envie d'autre chose, j'avais envie d'autre chose. » Et là, il y a eu un grand coup de vent qui a pris le papillon et l'a emmené bien plus loin, bien plus haut. « C'est pas ma chenille !» Et depuis, il l'attend. Il l'attend en regardant toujours le ciel, guettant une paire d'ailes qui de temps en temps vole au-dessus de sa tête ou vient se poser à ses côtés. You dare